Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siircilär. Efirdä Gagauziya radio televizionu programı Eni gün hem bän, Natalya Jelezova. Herkezini selämneerim. Bu sabaa vakıdında gözäl bir temaya lafedecez sizinnän. 58 yıl geeri Beşalma küüyündä büük bir olay oldu. Seftä Moldovada Gagauz muzeyi açıldı. Birkaç yıldan sora muzeyä onun kurucusunun, Dmitriy Karaçobanın adı verildi. Bu muzey istoriyamızı hem kulturamızı koruyêr, evlat boylarımızı geçän zamannarlan tanıştırêr, halkımızın istoriyasını annadêr. Büün burada 20 bin eksponattan zeedä var. Muzeyin büünkü izmetçileri eksponat toplamasını, işini ilerlederlär hem herbir eksponadı büük sıcaklıklan hem dä saygılıklan koruyêrlar. Muzey kendi kapularını musaafirlerä herzaman açêr. Studiyamızda, saygılı siircilär, Dmitriy Karaçobanın kızı Lüdmila Marin Karaçoban, angısı kardaşınnan, anılmış skulptorlan, resimcilän Afanasiy Karaçobannan anılmış bobasının çalışmalarını ilerlederlär. Selämneerim sizi, Lüdmila Dmitrievna, sabaanız hayırlı olsun. Nasılsınız? Sabaa hayır olsun, Natalyuşka, pek islää. Güneş bizi şennendirer, halımızı düzelder. Biz dä sevindik, ani büün geldiniz bizä, GRT kanalımıza. Biz kutlêêrız sizi gözäl bir dataylan, sizi, muzeyi, muzey çalışannarını, Beşalma küüyün yaşayannarını, Gagauziyanın yaşayannarını, bütün halkımızı, ani var bölä muzey, ani bakmarak, ani o kadar çok yıl geçti, çok vardı, bekim, zor günnär dä vardı, gözäl açık günnär dä, ama muzey yaşêêr, çalışêr sizin hatırınızlan hem dä bütün kollektivlän. Nasıl, ne dalgaları geçirersiniz büün dä, ani çünkü büük bir uzun yol geçtiniz. Bir taraftan, naşo 58 yıl, o bir, taman deyecäm, nicä yaşamak çekiler açan. Ama bizim zanaatımızda, bizim uurumuzda o akına, ani büük bir, o bir, deyecez, büük çalışmak. Zerä burada kaç gruppa insan çalıştı, o sayısız. Bän ölä kendimä deyni büünkü günä dä saydım, bendä çıktı 90-dan zeedä kişi 58 yıl içindä işlemiş. Kimi toplayabildim, kimi toplayabilämedim. Savaşêrım toplamaa onnarın adlarından kaarä, onnarın biografiyalarını, portretlerini. Olacek taa bir eni arhiv, muzey çalışannarı. Ama öndercilär, çalışannar, sıradakı çalışannar, onnar pek büük iş yaptılar. Ani korumaa bu işi da büünkü günä etiştirmää. Onnarın sayısı bu kadar sölediniz, ama sanêrım ki, taa da çok, çünkü bu insannar kim çalıştı muzeydä, ama kim dä getirdi kendi işlerini, kendi evelki tedarıkları, angılar vardı onnarda, angılar korunmuşlar. Onnar da muzeyin payı, çünkü onnar da toplandılar evdän evä, sokaktan sokaa, neredä yalnayak, neredä kışın sıcakta, türlü zamannarda da onnar hepsicii kırıntı-kırıntı toplandılar da hepsi korunêrlar sizin muzeyinizdä. Dooru. Gözäl bir data oldu, gözäl bir datayı şindi kutlêêrız. Çok musaafirleriniz dä oldu. Nasıl geçti, nasıl yortuyu geçirdiniz? Biz saymêêrız, ani bu yortu. Bizä deyni o sıradakı bir otçot işimiz. Biz her yıl bu gün için yapêrız bir otçot, ne yapıldı sentäbr ayın 11-indä 23-üncü yılda, sentäbrin 16-sına da 24-üncü yılda. Da herbir işçi, sotrudniklär, sıradakı смотрителлär hepsicii hazırlandı, ama hepsicii söleyämedi. Zerä vardı musaafirlerimiz, onnara deyni taa istedik taa çok laf vermää. Ama biz hazırladık kendi işimizin bir, deyecez, bir çizisini yaptık. Sora büündän ötää çekiler bir eni yazı, angısına toplayacez sora gelän yıla deyni. Ama yortu oldu bizim birkaç bölümdän. İlk bizdä lääzımdı olsun Olga, Yuliya Beriçevskayanın, resimcinin serginin açılması oldu. Sora insannar, hepsicii musaafirlär geçtilär zallardan. A sotrudniklär hazırladılar herbir zalda eni temalar, baalı zalın temasınnan. İlk zalda biz gösterdik, taa şindiyä dä gösterilmedik, Lev Gumilövun kiyat toplumunu. Onu prezentovat ettik. İkinci zalda kızlar gösterdilär hepsicini, dikişleri, fistannarı, tertipleri, ev tertiplerini, angıları geldi, girdi muzeyin içinä eksponat gibi bu yıl içindä. Üçüncü zalda... Var nasıl sizi keseyim lafınızı da eklemää o parçacıı, angısı bizdä var. Biz dä danıştık, biz dä gittik bu gözäl yortuya, gördük ekskursiyaları. O ekskursiyanın bir parçacıını şindi görelim. Bakalım. Burada var çok material, angısı baalı etnografiyaylän, peşkirlär hem dä fistannar, rubalar. Peşkirlär hiçbir zaman brakmarmışlar bizim halkımızı. Herbir adettä kullanılarmış peşkir. Sabaalän kalktın, silersin suratını, uşacık duudu, koyarmışlar onu ilk peşkirä, yıkarmışlar onu, silärmişlär peşkirlän. Gençleri karşılarmışlar peşkirlän. Varmış düün adetlerindä dä çok peşkirlän baalı adetlär, kaynata peşkiri. Burada var peşkirlär, angısı bizä eveldän kaldı. Bu iki peşkiri bizä verdi Kapaklı Anna Georgievna. Onnar ona kalmışlar anasından. Bunnarı muzeydän Lüdmila Dmitrievna diktirdi Kulaksız Olga Semönovna bu peşkirleri. O insan onnarı bizä burayı verdi. Rubalar. Bu rubaları da bizä verdi hep insannar. Kapsız Elena Vladimirovna verdi kendi kaksunun fistannarını, insan raametli oldu. Da saydı, ani onnar neredäsä yorlanaceklar, taa islää onnar erini bulsunnar burada da kalsınnar muzeydä. Ama bu rubalar Dragni Yamboglu Elena Vladimirovnanın steonuzluk fistanı, o 51-in duuması, 72-dä onnarın olmuş düünü, o zamandan beeri o fistanını tutmuş, brakmış bir anmak gibi düün günündän. Şindi saymış, ani onun eri muzeydä, bir ay geeri o bizä onu getirdi. Da şindi o genä olacek bizdä muzeydä eksponat. Gözäl bir ekskursiya oldu. İsteerim ilerletmää, siiredicilerimiz dä tanışsınnar, ne var sizin gözäl zallarınızda. Üçüncü zalda biz adadık sergiyi Gagauziyanın avtonom bölgenin 30-uncu yıldönümünä. O bir sergi, ikinci sergi dä oldu saygılı, büük saygıylan bu adamın adını söleeriz, Stepan Topalın çalışmaları için bu yıllar içindä. Ona bıldır da yaptık, ama bu yıl da yaptık taa bir, onun 85-inci yıldönümünä baaladık bir sergi. Dördüncü zalda bizdä oldu ayırı bir sergi. Bilim merkezi pek gözäl bir seriya tipardan çıkarêr. O kırmızı pereplötta hepsicini bizim klasikleri, gagauz klasiklerini, herbir uurda klasikler. Yazıcılık uurunda da, folklor uurunda da, üüredicilik uurunda da, aaraştırıcılar da, bilim adamnarı. Onnarın o kiyatların yaptık bir sergisini. Hem dä taa bir sergi bizdä oldu, eni eksponatlar, eni kiyatlar, angıları girdi bu yıl muzeyin fondlarına. Ama bir iş, ani orada sıymadı hepsicii kiyatlar. Saa olsun, değil mi, bizim kultura bakannıı, o bizi снабжать eder. Hem dä şindiyä dä birazcık taa zorcaydı, ama şindi biz başladık taa, biz bölä üüsek uura, ani avtorlar kendileri başladılar bizä kendi kitaplarını vermää, yazılarınnan, imzalarınnan, saa ol herbirinä, kim sayêr bizim işimizi, kim geler. Hem dä taa bir zalda, beşinci zalda biz yaptık iki sergi. Bir sergi genä baalıydı, bıldır bizä geldi Stepan Stepanoviç Bulgar da, hepsi, ne soy jurnallar bizdä yoktular, Sabaa yıldızı, Güneşçik, o onnarı getirdi. Da çok, çok, nicä demeyecäm, ani üzlän, ama hepsicini tamannadı bizim sayımızı, bizim fondlarımızı. Hem dä taa bir iş, ani biz yaptık bir, комплектовать ettik bizim uşaklara deyni o jurnalları. Te hem Güneşçik, hem Guguşçuk, Kırlangaç, onnarın da yaptık sergisini. Ama taa bir sergi bana pek büük, pek meraklı. Ani bän şükür ederim Türksoya, ani sayêrlar, görerlär bizim işimizi da bizi dä katêrlar, kattırêrlar dünnä üzündä muzeycilerin, saygılı, üüsek orada çalışan muzeycilerin arasına. Da var kolaylık göreyim, zenginnedeyim kendimi dä, fondlarımızı da. Da taa bir sergi yaptık, hepsicini benim, ani dış sınır aşırı gitmäm 2 yıl içindä onnarı o temalar için, o çıkışlar için yaptık bir sergi. Oraya girer Bursa, oraya girer Azerbaycan, Baku, Şuşa, oraya girer Türkmeniya. Şükür, ani oldu bu yollar da var naşı göstermää, var neylän hodullanmaa. Biz dä gerçektän ölä baş iilderiz sizin önünüzdä o işlär için, angılarını bu yılların içindä yaptınız, ani hiç durgunmadınız, bakmarak zorluklara, hep işlediniz, çalıştınız, korudunuz bizim istoriyamızı. Şindi bän dä isteerim teklif etmää siiredicilerlän birliktä bakalım avtonomiyanın istoriyası için var zalınız, var sergi, bakalım sizinnän birliktä. 30 yıl, nicä biz kablettik, kanona görä bizim milletliimizi, bizim devletliimizi. Da bu yaptık bir küçüläk bir stend, ölä gösterelim sizä, ani o yıllara etişincesinä belli ki pek çok yıllar, ondan da taa zeedä dä yıllar oldu, savaşmalar, toplantılar, syezdlär, çok insandı, mitinglär, gezmäk, belli etmäk, neredäyiz biz, varız biz, ama isteerim sölemää, bunun kaynaa hepsicii çekedärdi belli ki Dmitriy Nikolaeviç Karaçobandan, bizim muzeydän. İlkindän ölä muzey toplarkana, ölä deerlär, toplanêr eksponatlar, ama o onnarı ölä toplardı, ani uyandırardı herbir canda vatansevän duygusu. Diil sade metetmää kendimizi, ama o ölä bir acı uyandırdı insanda, bir sancı canında insanın. Da ozamandan beeri insan düşündü, kimiz biz, neredeniz biz, hani bizim köklerimiz, nicä biz onnarı korunalım. Onnar hepsicii çeketti bizim muzeydän. Sora biz, açan o yıllarda hepsiniz tutêrsınız aklınızda, ilkindän, belli ki, küülär biri-birini tanıdılar insannar. Da olardı bizdä марш единения, o birleşmäk marşı. Te bizdä, te burada sakladık o köşecää, ani bir bayrak vardı canavar kafasınnan. Artık pek çok yıllık da buracık var enikleri dä, onu koyduk, ama o bizä nicä bir ayoz bayraa, zerä onun altında avtobuslar, maşinalar, insannar, hepsi gezärdi küüdän küüyä, a da ilerdä savurlanardı te bu bizim bayraamız. Belli ki, 90-ıncı yılda biz bileriz, ani biz bildirdik dünneyä gagauzları, da te o 4 yıl, en zor yıllar, açan kimsey, dünnä üürendi, var halk. Ama hiç kimsey onu tanımaa istämäzdilär. Tanıtmaa kendini, göstermää kendini, o hem zor yıllardılar. Onnar aslan göstermää, ani biz varız. Ama biz lääzımdı ekonomikada yaşayalım da o yıllar. O yıllar insan yoktu, isin dä lääzımdı, işlesin dä lääzımdı. Bıksaydı devlet kurmaa, bu hem zor iş. Da belli ki, başta durdular, te bizim ulojeniyamızı, konstituţiyamızı yazdılar. Burada bizim, biz hodullanêrız pek, hem bileriz, ani Beşalma pek büük er kapladı. Herbir erdä, etapta bizim devlet açan olardı. Onuştan Pötr Nikolaeviç Zavriçko, o taa belli-belirsiz bizim devletliimiz, respublikamız mı, avtonomiyamız, onda uje hazır gibiydi bizim konstituţiyamız, bizim en büük kanonumuz. Sora bileriz, ani onnarı yazdı Pötr Mihayloviç Paşalı, başkaları da, büük kollektivdi orada, açan yaptılar o zakonu da, o zakona görä sora işledi bizim devletimiz. Bizim küüyümüzdä oldu birkaç yıl toplêêrız te o kişileri, kim orada pay aldı, olsun bizdä devletimiz deyni. Da zor ayırmaa, bütün insan kalktıydı. Ama te onnar bizim kimdi kişilär, angıları korkmadılar ilkindän taa demää, ani biz isteeriz, olsun bizdä gagauz avtonomiyamız. Biz isteeriz korumaa dilimizi. Bu gagauzlar, bu beşalmalılar pek çok var. Nicä başka küülerdä dä var, ama ne olardı Komratta, neredä Gagauziyada olardı, Beşalma hem ilk erdäydi. Açan 1990-cı yılda vıborlar gecä oldular, da sora sesiya belli etmää deyni, nicä ileri dooru yaşamaa, o sesiya çekettirildi Komratta. Ama Komratta pek titsi vakıttı, korkunculuktu. Onuştan onnar saklıdan maşinalara pinip bizim Beşalmanın lagerindä yaptılar hem ilk sesiyasını, Верховный Совет Гагаузской Республики sesiya yaptı bizdä lagerdä. Bunnarı hepsicini biz isteeriz bir kiyada toplayıp üzä çıkarmaa. Da pek büük işlär oldular Beşalmada. O vakıtlar, nicä bän söledim, ani o 4 yıl, ani hem zor yıllardılar. Bizimnän dä Stepan Mihayloviç Topal, o bizim ilk prezidentimiz, angısının büstunu te burada kurdu Tanas Karaçoban, da o bizdä var şindi, da biz var nicä gösterelim hem dä annadalım bu büük adam için. O yıllarda sansın tölä o kadar da pek seçkin diildi. Ama şindi onun işleri, dokumentlär, hepsi nelär çıkêr üzä, göstererlär, ne büük akıllı, ne büük saburda, ne büük bir gagauz adamı, bir gagauz oolu, angısı becerdi o yıllar korumaa bu 4 yılda bizim Gagauziyamızı. Gerçektän sansın geçirildik o zamannara, açan insan kalkındı da biz kablettik avtonomiyamızı. Şindi büündän-büün dä yaşêêrız raatlıkta hem dä uslulukta. Çok musaafirlär vardı, Lüdmila Dmitrievna, o günü. Elbetki, gelir dä sizä çok musaafir, taa programaya görä nesoy geçti yortunuz? Bizim programamızda vardı taa bir büük bölüm, bir geniş açıklamak, o tombarlak masa, angısını biz adadık gagauz kulturasına, gagauz kulturanın ilerlemesinä da katıldı bizdä herbir uurda, çok uurda çalışan yaradıcılar, aaraştırıcılar. Bizä geldi Natalya Vornikova Çadırdan. Onun sergisi bizä öncä asılıydı. Resimci. Resimci, resim okulunun müdürü. Bizä geldi Caltaydan üüredici Evdokiya Petrovna Petkoviç, türkücü, türküsünü çaldı, kutladı bizi. Bizä geldi Pötr Mihayloviç Paşalı, angısı katıldı tombarlak masamıza kendi dokladınnan, pek meraklı dokladı, sesledik, hiç gözümüzü dä kıpmazdık. O da bizimnän paylaştı kendi duygularını, biz şindi var nasıl bakalım Pötr Mihayloviç Paşalı. Bu muzey bizim Gagauziyanın muzeylerin içindä o durêr taa üüsek uurda. Neçin deyni o büünkü gündä te olêr 58 yaşında. Biz bileriz, nicä kuruldu bu muzey, ne zorluklar geçirdi te o adam, angısı ani yaptı, topladı bu muzeyi hepsini. Onun aylesi, onun karısı, onun işleri, onun dostları. Bän pek beenerim okumaa onun kiyatlarını bizim onun dostlarına, nicä dä Moskvada, Buharestte, İstanbulda, başka erlerdä, kiminnän o yazışardı o vakıtlarda. O büük adamdı, o bizi Mihail Nikolaeviç Guboglu onun için dediydi, ani o гагаузский Блок. Kuroglu bizim Esenin, a Karaçoban bizim Blok. Значит, Nu, pek şannı adam, pek şannı onun işleri. Hem dä biz büün duyêrız, ani te o vakıtlar, açan o kaçındı toplamaa bu muzeyi, onnar, nicä deerlär, kaybelmeerlär büün dä, onnar büün dä vererlär kendi, nicä deerlär, te o tohumnarı, ani o ekti, onnar vererlär büün, çıkêrlar üzä. Bu islää gündä bän isteerim dua etmää, ani kim ani işleer bu muzeydä, kim ani yaşêêr bu küüdä, onnar bu adetleri, bu tradiţiyaları ileri dooru götürsünnär. A biz dä olacez onnarlan barabar, zerä bu bizim halkın üzü. Ne gözäl söledi Pötr Mihayloviç, bu bizim halkın üzü. Ama halkın üzünü gerçektän sizin çalışmalarınızlan, sizin aylenizin çalışmalarınızlan gerçektän hem taa çok oldu, hem olêrlar bu zamannara kadar da. Bilerim, ani çok büük katkı Afanasyin dä var katkısı. O gelip tä herzaman kalêr, çalışêr, master-klasları yapêr, resimleri sizä brakêr. Bizim bu tombarlak masamızın oldu bir onlayn payı da. Tanas katılamadı onlayn payına. Ondan sade aazdan kutlamaklar oldular. Ama bän şükür ederim Alla Konstantinovna Poptsova, angısının hatırınnan, angısının kuvetinnän oldu bu onlayn, tombarlak masanın onlayn payı. Şükür ederim Andreya Mutkogla, angısı bilim merkezindän çalışanı, angısı yapabildi bu onlayn, yardımcı oldu sizä, diil mi? A Tanas, bilmeerim, bana pek zor olaceydı, olmaydı onun yardımı, onun, nicä deeriz, поддержка. O kadar da herbir işi koyêr kantara. Lääzım mı, diil mi lääzım, faydalı mı, diil mi faydalı, var mı onun ilerlemesi, osa yok mu onun, neyä, sän dä bana ilktän deyip düşün, ne için lääzım o. Da pek büük olêr kimär sıra ondan disputlar, ama ne ondan baalı, ne onun kuvetindä, o hepsini yapêr muzey deyni. O orada toplêêr literatura, da yılda şindi bir kerä, şindi uje oldu iki kerä geler, da hepsini getirebiler muzeyä. O şindi geldiynän da universitetin adından pek büük baaşış yapêr muzey deyni. Birkaç yıl o baaşladı skulpturaları, heykelleri. Yaptı Pötr Moisey, yaptı büstunu Stepan Mihayloviç Topalın, taa çalışmalı yaptı Dmitriy İvanoviç Savastinin, ama te o taa çıkmadı üzä, o ölä dä durêr, biraz lääzım tamannasın onu. Olacek, bekleriz. Ama te bu iki yıl oldu, pek büük şükür ederiz, ani bana geler, ani dünnedä ölä yok başka bölä bir oluş, ani sıradakı muzey işçilerini resim etsinnär dä o kalsın bir kollekţiya gibi çok, çok yıllara. Te bizdä şükür, Tanas yapabildi bizim işçilerä bu baaşışı. Bıldır portretleri sotrudniklerin yaptı, bu yıl da yaptı bir tema этнографические зарисовки, angısında o çalıştı göstermää gagauzların zanaatlarını. Gözäl. Bilersiniz, ama dünnedä dä siirek bölä, açan bobanın işini ilerleder uşaklar. Ama diil ölä yalnız-yalnıza, ama birliktä, ölä nasıl bir yumrukta, ölä deyecez, ani parmaklar toplanêrlar sıkı da ilerlederlär bu gözäl işi, angısı bobasının işini, angısı o koymuş o büük temeli da gözäl muzey anıp tapşı olarak o da ilerleer, açılêr, kapularınız da herzaman açık. Yok nasıl sormayım bu soruşu, te bu baalantılar için, te bu gözäl baalantılar için, angılar var kardaş, kızkardaş arasında hem dä boba arasında. Boba yok, uzakta, ama göklerdän annêêrım, ani var. Nasıl te bu baalantıları duyêrsınız siz? Her minut, herbir adımımda. Zerä bän te söledim dä, şindi taa bir kerä söleerim, ani Kalsa kendi başıma, kendi fikirimnän, kendi uurda aklımnan nesä dä tamannayım, nesä yapayım, bana geler, ani bän başa çıkamayacam. Olmasa te o dualar, olmasa te o yardımnar, olmasa te o energiya, angısını bän kablederim, halizdän kablederim. İnansınnar, inanmasınnar, bän onu halizdän duyêrım, kablederim, hem dä sesleerim, yapêrım hepsicini te naşey, nesoy bana geler fikirlär, nesoy neetlär bana geler, nesoy, deyecez, yol sırası mı, nicä deyim, da bu var, bu olmasa, deerim, şükür, bän pek kısmetliyim, ani var bu baalantı. Pek kısmetliyim. Bän çıkamayacaydım bu işin. Bu diil küçük iş. Bu halizdän bir büükçä bir iş. Da bän tamannayamayacaydım onu yalnız kendi başıma. Ama olêr bölä momentlär, açan dersin: "Bobacım, yaptım bunu da. Bu, bekim, sän bu işi yapacaydın, ama benim sırtıma kaldı da bän götürerim hem götürecäm dä ileriyä dooru." Olêr. Deyecez, ani herbir işin çeketmesindä, herbir işin bitkisindä, çeketmesindä dua ederim, ani yardımnan olsun bu iş, tamannansın gözäl, tamannandıktan sora da dua ederim, şükür ederim, ani tamannandı da, gözäl dä, neanda inkärlik geldi, neanda yannışlık oldu, afetsinnär, dua ederim. Ama nicä olêr, biz diiliz robot, bizdä her kerä bir türlü olmêêr. Planı kurêrız, ama nesoy o planın çıkışı, bitkisi olacek, sayma Allah biler. Sanêrım ki, bitkisi olmayacek, çünkü sizin çalışmalarınız sonsuz, çok insan da herzaman katılêrlar, herzaman büük havezlän gelerlär sizä. Varınız deyim, ani dünnenin çok, çok, çok köşelerindän gelerlär bizä, çünkü Beşalma küüyü ölä sayılêr Gagauziyanın göbää, neredä en gözäl zenginniklär korunmuşlar hem dä korunêrlar bu günnerä kadar da. Biz büünkü o yortumuz için, yortumuza deyni hazırladıydık, Ülä Beriçevskaya verdik diplom, ani katıldı, hem dä hepsicinä, kim katıldı bu kutumbarlak masamıza, hepsicinä verildi sertifikat. Bana sertifikatı yardım etti, hem dä programayı yardım etti toplamaa, hazırlamaa Alla Konstantinovna Poptsova. Hepsinä verildi sertifikat, hem dä hepsinä verildi birär pamyatka, angısı nezamansa da aklına getirecek bizim musaafirlerin, ani vardı, ani oldu bu gözäl bir iş. Gözäl oldu. Bizdä taa bir intervyu var. İsteerim siiredicilärlän paylaşmaa. Musaafirlär paylaşêrlar kendi duygularını. Hadi bakalım. Ну, кто ещё будет хранить, ну, сведения об истории этого народа, о его культурном наследии, кроме как мы сами? Поэтому это очень важное событие, очень знаменательное событие. И я, будучи руководителем тоже музейного учреждения, ну, которое является структурным подразделением научного центра, но всё же оно музейное учреждение, и оно функционирует практически по тем же правилам. Я действительно, как уже повторился, испытываю гордость, во-первых, за гагаузский народ, за то, что у нас вот в среде вот нашего народа появлялись люди, которые думали не только о каких-то низменных вещах, но и думали о том, как сохранить и передать потомкам нашу историю, нашу культуру. И для меня действительно это важно. В любом случае, у родителей с детьми есть особая такая тонкая, невидимая связь. И я думаю, те мысли, те замыслы, которые были у Дмитрия Николаевича, я думаю, что через детей они сегодня здесь реализуются. Потому что никто, кроме них, не могли лучше знать те чаяния, те задумки, которые были в голове у этого замечательного человека. Поэтому я, в принципе, я очень хорошо к этому отношусь. Это преемственность поколений. И я считаю, что это действительно пошло на пользу этому музею. Lüdmila Dmitrievna, yılın sırasında siz herzaman hazırlêêrsınız gözäl tombarlak masaları, resim sergilerini. Bu yortuya karşı da hazırlandı bir gözäl resim sergisi. İsteerim, açıklayasınız, kim o resimci, nasıl tanıştınız hem dä nesoy resimlär getirdi resimci? Bän taa bir kerä isteerim büük hoduluklan sölemää, ani bizdä herbir bizim yortumuzu, herbir meropriyatiyemizi biz yapêrız iki paydan. Sergi hem dä yaki musaafir, yaki başka oluş. Da o resim, da her kerä eni-eni resimnär, eni resimcilär, eni adlar. Da şükür, ani dünkü gündä dä oldu, hep bu, hep bölä bir gözäl bir ad üzä çıktı, Yuliya Beriçevskaya. Bana geldi bir zvonok. Bizim dostumuz, genç bir kızçaaz, İlona Dermenci telefon açtı da bana sorêr, sizdä var mı sergi, var mı plannarınızda taa bişey? Bän deerim, nicä, plannarımız var, var, ama sendä var bir, neysä, ideya, bişey mi, предложение? O deer, var, deer, burada var bir insancık, angısı istärdi, yakışarsaydı sizdä sergisini, personal sergisini açmaa. Da bän deerim, daje sordum adını, birdän-birä tutmadım aklımda. İlk ne sordum, o gagauzka mı? Da o diilmiş gagauzka, ölä çıkışta, ani sora bän annadım, kendisi duuması Ukrainadan, yaşêêr bütün, 4 yaşından geçmiş Kişinöva, da te bütün yaşamasını üürenmiş, çalışmış, şindi genä işleer Kişinövda. Evli, yaşêêrlar Kişinövda. Da yok bişey, bän deerim, hep o kadar biz işlämeeriz sade Gagauziya. Bizim materiallar giderlär Moldova radiosuna, televideniyasına. Onun için o bir devlettä yaşêêrız, olsun. Biz dä şindi mayıl olacez birliktä siiredicilärlän, çünkü var bizdä intervyu. Resimcilän tanışalım. Hadi bakalım. Сегодня мне представилась такая редкая, прекрасная возможность представить вам здесь мои работы. Я от всей души благодарю тех людей, которые помогли мне в этой выставке, моих родных, сына и мужа, и, конечно же, Людмилу Дмитриевну, которая всеми силами постаралась сделать всё возможное и невозможное, чтобы эта выставка открылась. У каждого художника свой путь, и жизнь диктует ему иногда совершенно другие задачи, чем поиск себя в искусстве. Но что касается моего пути в искусстве, я долгое время была занята и градостроительной работой в проектном институте, и была занята по экспертизам гидростроительных сооружений. И всё это хаос, беспорядок жизни, они всё больше пробуждали желание красоты, гармонии, порядка. Наверное, любой творец, да и любой человек, который ещё не творит, он стремится к красоте, стремится к гармонии и порядку. Он хочет её видеть в песнях, в стихах, в картинах. И если он это и слышит, и видит, и иногда он сам и творит. Вот я постаралась отразить в этих картинах мой внутренний мир. Иногда это просто отражение красоты природы в пейзажах, а иногда в графике это то, что у меня в душе, то, что заключает меня, мой внутренний мир. Ещё что хочу сказать, что когда я создаю картину, я не хочу создавать что-то конкретное, определённо закованное в рамки. Мне хочется, чтобы эта картина, мой внутренний мир, как-то вызывал внутренний мир ваш, зрителя, чтобы каждый в этом увидел что-то своё. Пусть даже я его и не замысливала, но если вы что-то увидите своё, я буду считать свою задачу выполненной. В этих случайных линиях может каждый увидеть своё свой поиск красоты, свой идеал, который он, может быть, там отыщет что-то новое. Создавая картины, я прежде всего старалась избежать всякого негатива. Я стремилась к красоте и гармонии. Gözäl, ani yıl-yıldan, gün-gündän muzey açêr kapularını hepsi insannara da, hepsi var kolaylıkları, gelsinnär dä danışsınnar, görsünnär, ne var muzeyimizdä, hem dä paylaşsınnar kendi talantlarınnan, göstersinnär kendi işlerini, ne var bizim insannarda, Moldova yaşayannarında. Yuliya getirdi 29 resim. Gözäl. Nelär taa hazırladınız? Bilerim, ani şaştırdınız musaafirleri. Nasıl da herzaman, Lüdmila? Taa bir iş, naşı bizdä halizdän derin, derin hazırlamak oldu. Biz hazırladık filmi. Bizdä o bir şık vardı, ama sora biz ondan taa işledik. Hazırladık filmi muzeyin tarihi için. Oldu, meraklı oldu ki, halizdän savaştık onu, muzeyin işini, çalışmasını göstermää herbir taraftan. Hem dä taa bir rolik gibi koyduk musaafirleri. Pek çok musaafirlär bütün yıl içindä, tä nicä sentäbridän sentäbriyädäk, ama hepsini koyamadık. Zerä kayıt çok. Halizdän çok iş, şükür, şükür, dua ederiz, taa da çok olsun. Ama te en meraklı musaafirlär, angıları en meraklı buluşmaklar, onnarı biz koyabildik. O oldu bir, o da oldu bir uzunca bir rolik. Hem dä naşı istärdim taa bir şükür etmää, ani bizdä büük baalantılar her kerä Sedef kollektivinnän. Onnar, bän onnarın çeketmesindäydim, bän onnarlan, deyecez, gençliindäydim. Şindi biz onnarlan diiliz bilä, ama baalantılarımız taa var. Hepsindän pek, kollektivdän, hepsinä şükür ederim. Vasya Batü, a Marya İvanovna Kasap, Mançika, o en ii dostum büünkü günädäk tä. Şükür, ani onnar yanımda, onnar her kerä, bän kimär sıra, onnar bilerlär, ani benim her kerä olmêêr vakıdım, kendisi telefon açêr da bana sorêr, yardım lääzım, neylän var nicä yardım edelim. Da katıldılar, Karaçoban türkülerini çaldılar. Saa olsunnar. Gözäl. O da büün bizimnän paylaştı kendi duygularınnan, Marya İvanovna Kasap. Hem dä söledi, ani o büün dä diker ya da kuklaylan yaparmış dantelcik tä, onnar da sizä, basmacıkları, sizä dä onnarı adayacıymış. Hadi bakalım, Marya İvanovna Kasap. Bizi burayı, bizi kollektivä topladı muzey. Lüdmila Dmitrievna Karaçoban hem Marin. O bizi burayı topladı. Bän 18 yıl burada çaldım muzeydä. Sora bizi geçirdilär Dom kulturaya. Bän muzeyi pek beenerim, bän pek severim. Taa Karaçoban açan taa işlärdi, Lüdmila Dmitrievnanın bobası, bän hep savaşardım, ani o beni patredä çıkarsın. O gezärdi adam küü içindä dä çıkarardı bizi patredä. Biz nicä uşaklar oynardık sokakta, onu çıkarardı. Вообще, küçücüktü muzeyimiz, ama sora te o стараться oldu, oldu büük muzey. Büündän bizim muzey bütün dünneyä anılmış. Bän onu tutêrım aklımda, ani o bir güldürärdi ölä. Bizi hep güldürärdi. Kızlar, ya te orada oturun, oturun te orada. Biz geçärdik, oturardık, o çıkar, perdenkacık yapardık, o bizi çıkarardı. Her ercä bizi çıkarardı ölä, o gezärdi küü içindä çok. Toplardı doroşka, ayna peşkirleri, istärdi. Täätünün aldıydı üşketini, çaşırlarını, sargılarını, çarıklarını. Täätü başladıydı ona bobam. Benim bobam, maalä deerlär Marina, ama familiyası Topal İvan Semönoviç. O çalgıcı, 30 yıl çaldı kemeçäylän. Bän kemeçeyi dä burayı bän verdim. Täätünün ne ruba kaldıydı, hepsini Lüseyä bän verdim. Даже tıraş etmää dä vardı türlü-türlü ilerki vakıttan, nicä diil nicä şindi. Ustra vardı, tölä, ani bilemää vardı, türlü işlär vardı. Onnarı da hepsini Lüseyä verdim, Lüdmila Dmitrievnaya verdim. Hem verdim täätü, täätü kendi elinnän verdiydi Dmitriy Karaçobana. Vardı onda üşket, nicä ileri geçärdi. Çaşır, don deerlär şindi. Çarık, sargı, täätü çevirdiydi dä verdiydi. Prямо Kolada günü ona. Üşket o ne, annadınız bizä? Üşket o, onu diktirärdilär. Bizdä vardı bu arada bir ev dä, orada dikärdilär. Üşket o nicä palto gibi. No, o Diil nistedän, ama haba. Material haba. Ölä material şindi yok. Onu lääzım tertiplemää, korumaa da vermää sora te bilä erlerä. Şkolaya gidärdim. Biz ozaman dikärdik. Açan biz şkolamızı bitirdik, biz dä dikmedik bir dana. Ama açan şkolaya gidärdik, dikärdik. Daje büük peremenada, urokta, neste peremenada alardık, kasnaklarını da dikärdik onnarı. Te bu iplikleri. Bunnar boyalı, şolk iplik. Bunnar boyalı. Karılar vardı, küüdän kilimä iplik boyarlar. Bizä bölä iplik boyarlardı. Biz onnarı dikmää kasnaklan, ölä onnarı dikärsin, onnar buruşardı. Kasnak o ne? Kasnak mı? Te ölä tombarlar da var, bir taa küçücük, bir dä büük dä giidirärdik, peşki, bunu isteyası orada, onu da dikärdik. Tantellär dä örärdik, pek çok tantel. Bän büün dä örerim tantel şindi. Avşamneyin oturêrım da örerim tantel. Şindi aldım bir örnek eni dä örerim. Te ölä geniş bir tantel örerim. Onu da getirecäm muzeyä, onu da verecäm muzeyä. Lüdmila Dmitrievna verecäm. Ne an istärsä koysun. Lüdmila, bu yıl gözäl hem önemli bir yıl. Gözäl çıktı bir katalog. Dmitriy Karaçobanın resimleri, çalışmaları bir erä erleştirildilär. Gözäl var nasıl onnarı görmää. İsteerim bunun için dä birazcık annadasınız. Bu katalog için, angısı bu yıl prezentaţiyası oldu. Oldu onun prezentaţiyası bizdä resim galereyasında, prezentaţiyayı da, hem bizim bütün çalışmaları da hazırlamaya da yardımcı oldu. Onun hem dä neeti dä bu bizim Kültür bakanının neeti, Marina Semönovnanın. Onnar koymuşlar plana. Biz dä kuvetimizä görä çalışmamızı yaptık, toplayabildik. Da ilk pay gider Karaçobanın resimneri. İkinci pay Karaçobanın skulpturaları, heykelleri, büstları. Hem dä taa bir paycaa sora da biraz portret koyduk bitkiyä. Ama diil ani portret nesä dä olsun. Portretlär gösterer te skulpturalar, angıları kaybeldi. Angıları yok büünkü gündä. Da açan deerlär, ani Karaçoban ressam, resimci, ama yok подтверждение, yok bir, yok ne göstermää, tek biz katalogu var nicä gösterelim. Açan deeriz, ani Karaçoban o skulptor, te burada te var nicä, biri biz hazırlandık, kullanıldı az resim, az, diil hepsicii resimnär dä, ama heykellär, skulpturalar taa da az. Da hepsiciini ne biz toplayabildik portretlerdän, albomnardan, neredäsä kataloglardan, biz onnarı katabildik burayı. Da şükür ederim Andrey Bejanarä, angısı büük sevgiylän o yaptı dizaynı da, o herbir resimi donattı da, düzletti dä, hem dä Marya İvanovna Kapaklı, bizim Mercankamız, o da hepsicini, bütün tekstleri çevirdi gagauz dilinä. O pek büük, pek büük saygım var bu insannar, pek, pek büük şükürlüüm, ani bu katalogu var nicä görelim, var nicä gösterelim, nelär yaptı. Bu arada onun herbir insanın gözü, herbir insanın durumu da, rubaları da, giimneri dä, onnar gösterer Karaçobanın yaşamasından o obstanovkayı, o oluşları, o insannarı, angıları yaşarmışlar bilä barabar. Bencä bu bir altın kollekţiya, angısı burada erleştirili. Şükür, ani çıkmış aslıya. Da. Lüdmila Dmitrievna, yok nasıl. Taa bir iş istärdim sölemää, Türksoyun genä. Türksoydan oldu pek büük bir baaşış. Te bu gözäl bir, te bu bir baaşışı Türksoydan yapıldı Karaçobanın duuma gününä, 90-cı yıldönümünä. Da pek büük hoduluklan biz üüneririz bu baaşışlan, da bizim en önemli erdä göstereriz. Türksoydan taa bir dä medal verildi. Türksoyun 30-cu yıldönümü, o bizdä fondlarda durêr. A bu ayırı bir medal. Bu... İsteerim alasınız onu elinizä, o sizin. Da, bu medal verildi bana bu yıl, açan bän katıldım Türkmeniyada, Anay kasabasında, foruma, muzeycilerin, Türksoy, Türk dünnäsinin muzeycilerin forumunda. Da büük şükür ederim Türksoyu, şükür ederim Cavit Beyä, şükür ederim hepsicini, kim katılabildi, kim çalışêr, ani bizim küçük halklarımızı sayıp üzä çıkarmaa, hem dä bizi bir uurda büük muzeylärlän çaarıp, saygıyı göstermää bizä. Saa olsunnar hepsicii. Da pek hodulanêrım, ani bu baaşış ta var. Biz dä hodulanêrız. Gerçektän, bän dä sizi kutlêêrım, ani bölä gözäl orden var. Ama siz onu gerçektän kazandınız. Hiç düşünmeyärkän, ani lääzım onu kazanmaa, lääzım, siz bilersiniz, ani lääzım gitmää, ilerletmää işinizi. Çünkü bu iş üzlärlän yıl kalacek diveç bizim halkımıza. O temel, angısını koydu sizin bobanız, siz onu ilerledersiniz. Muzey dä çalışêr. Ko ölä dä olsun, muzeyin yaşaması ilerlesin. Bu diil sade benim medalim. Bu diil sade benim, bu bobamın da, bu kardaşımın da, bütün muzeycilerin dä. O bir nota bizim çalışmamıza. Lüdmila Dmitrievna, kutlêêrım sizi bu gözäl dataylan. Sizi, herkezi, kim makar bir iplicek mi getirmiş, bir kırıntıcı mı bir şey getirdi sizin muzeyinizä, ama o kalêr korunmuş, bakılmış, bölä sıcaklıklan, büük cannan hepsi eksponatlar erleştirili, gözäl, kapularınız açık. Herzaman da kapularınız olsunnar açık. Bän istärdim büünkü gündä şükür etmää hepsini, kiminnän barabar biz işleeriz. Hepsini te o Gagauziyadan insannar, angıları bizä büünkü gündä açêr kapumuz da getirer kendi saygılı, kendi paalı aylenin işlerini. Bekim hepsicini zor sölemää adlarını, ama bizdä bu diil reklama. Bän isteerim sölemää, Feysbukta var bizim sayfamız, NGM imeni D. Karaçobana. Da orada biz göstereriz hepsini bizim işimizi, hepsini te o kişileri, kim eksponat verdi, hepsini bizim musaafirlerimizi. Onun için deerim, saymayın, ani biz kimisiydi sölämeeriz. Hepsicinin adları kalêr hem tarihimizdä, hem bizim Feysbukta publikaţiyalarımızda. Üzä çıkarêrız. Saa olun, yardım ettiniz. Yardım edin ileri dooru da. Kabledecez bütün ürektän. Ölä isteerim gözäl bir, ölä, ani teklif yapasınız hepsi insana, kim işitti mi, gördü mü, buyursunnar da gelsinnär Beşalma küüyünä. Severiz. Bütün ürektän severiz herbir insanı, kim açêr bizim kapularımızı. Biz ölä dä hepsini severiz insannarı. A kim açêr kapumuzu, biz o insana yok nicä kolverelim 5 minutluk, 10 minutluk ekskursiyaylan. Yok nicä, o insan geldiynän bizä, o lääzım kabletsin hepsini o informaţiya, angısını biz isteeriz ondan paylaşmaa. Onun için küsmeyin, ani uzaldêrız, ama geliniz, geliniz, biz sizi hepsinizi bekleriz. 58 yıl Beşalma küüyün muzeyinä, Dmitriy Karaçobanın adına muzeyinä, ko bu data ilerlesin, sizä saalık, kuvet hem dä çok-çok yıllar. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, programamız yaklaştı sonuna. Deerim sizä kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan.